Si Urias non dormivis et cum ea. Potuit sciret Urias uxorem suum. Betsabe dormivis et cum alio virgo. Voluit eum dormire cum ea. Urias autem non redivit omnem. Non redivit omnem, sed dormivit hic ante domum regis. Urias dormivit ante domum, ante domum regis ipsius. Dormivit hic, non dormivit cum uxore. Altero die, servus venit ad David et dixit, O rex, Urias non ivit ad domum suum. Rex, Urias miles tuos non ivit ad domum suum. Et David vocavit Uriam ad se. Uria, tu non ivisti domum tuam. Non ivisti domum tuam. Et ait Urias ad David, O rex, co militones, id est alii milites, qui mecum pugnant, co militones, co militones, sunt in bello, sunt in bello. Dux meus et milites co militones sunt in bello. Pugnant cum ostibus, cum ammonitis. Non bonum est me manere, domi mea. Non bonum est manere domi. Non bonum est dormire cum uxore me, cum bellum est. Ergo, non eo domo. Ego non edo domi mea, ego non bibo domi mea, neque dormio cum uxore. Comilitones sunt in bello, ego non eo domo. Et Urias erat bonus miles. Ac nocte David cogitabat eo. Et vocavit Uriam domum suam. Vocavit eum. Vocavit eum. Vocavit Uriam domum suam, ut esset secum.
would accept, would be bad, second, el vino, molto vino, be bad, Urias miles cum rege suo, David, biberunt vinum, David erat ebrius, Urias erat ebrius, multum bibit, erant ebrii, tum David qui candidus erat, est malus et prudens. David qui candidus erat, tum dixit, Uria, en tibi plus vini, I domum tuam, est nox, uxor tua, est domi, I domum tuam, mane cum uxore tua, mane cum erum. Urias autem, postquam edit, et bibit, non ivit domum suam. Ac nocte dormivit ante domum regis. Dormivit hic ante domum regis. Postero die, est idem ac altero die, servi venerunt ad David. Et dixerunt David, Orex, Urias, dormivit ante domum tuam. Urias non dormivit domi suae, dormivit ad ostium. Domus tuam. David, quando mirato serat, et illo die, nisit Uriam ad ducem, ad bellum, nisit eum, nisit David, nisit Uriam, ad bellum, ad ducem. Sed primo, David scripsit epistula. Scripsit epistula. Scripts an epistulum ad ducem. Et nomen duci erat Joab. Joab pone Uriam ante alios milites. Pone Uriam ante ali milites sunt hic, pone Uriam hic. Pone eum ante alios milites, ubi hostes sunt fortissimi. Hostes fortissimi sunt ante alios milites. Tum recedite.
milites, tu et milites requerite. Recedite ab eo. Paulo post Urias dedit epistulam duci et tibi epistula potus. Et Urias erat ante alios milites, dux posuit eum ante alios milites. Et Urias pugnavit adversus hostes fortissimos. Tum alii milites comilitones Urias recesserunt. Et Urias pugnavit solus. Urias erat solus cum omni exercitu ammonitarum. Solus pugnavit. Non cum comilitonibus. Et hostes interfecerunt Uriam. David enim erat rex bonus. Sed non semper erat vir bonus. Uxor Uriae Bethsabae audivit virum suum mortuum esse. Tristis era levat. Tum David misit servos suos ad eam. David misit servos suos ad eam. Et servi duxerunt Bethsabae ad David. Et tum David duxit eam uxorem. Duxit uxorem. Duxit eam uxorem. Urias mortus erat, et duxit Bethsabae uxorem. Deo, super nos, Deo, non placuit David. Deo non placuit David. Deus videt omnia, videt David mittere Uriam, videt Uriam mortuum esse, et Deo non placuit David. Deus iratus erat. Et tum David erat tristis. Ego malus fui, Domine, inquit David. Ego malus fui. Malus fui et non bonus. Et felicit multum sum, et dixit Deo malus fui, non bonus. Dixit David Rex. Bene, finis est fabulae.